Okokuqala, umshumayelo kwenene lihongohongo lemiphefumlo. Ewu, lambe lemiphefumlo. Ebiyawuthini ke kuba kakade kwale nkosi imbizile imbizele kule pulpit, nayo ngokwayo yayilambele lemiphefumlo. Yiyo le nto iBhayibhile isithi kuba unyana womntu weza kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Eneneni ke izulu lonke lithe fiqi kokufunwa kwale miphefumlo. Kama iBhayibhile ithi isithunywa zezulu sihlazinyuka zilungiselela abo baba zindlalifa ebukumkanini bukaThixo. Ngumshumayeli ke lowo. Elibhaku ke ngenxa yobuhongohongo bentshumayelo. Uyawufika naxa lincokola nje nabanye, kuncokola nemiphefumlo. Ndinesihlobo sam esiphaa eMthatha, umfundisi uMabuya. Ngalo lonke ixesha sincokola nawe uyawufika ethetha ngeekhampeyini zokuzuzwa kwemiphefumlo namakhaya azuzekileyo. Le nto ilapha emlonyeni iyazenzekela kuba ulangazelela ukusindiswa kwabanye. Lo mntu ke ulolu hlobo uba namabali, amabali amandi kanti namabali abuhlungu. Wonke ke la mabali aphela ngokusindiswa ende kwabantu. Kwisithuba sika-1970 yayilixesha ke lokungena kwam ebufundisini. Ndandiseze ngobuso ezweni. Ndawulandelwa ke ingwevu yaseMacwerheni, mfundisi Hoho owayeseGeorge, wawundilanda eBhayi. Endisa ke eUppington, apho ndandizawuqala khona ubushumayeli. Xa sasilapha etreyinini ke, kwakusasetyenziswa itreyini ngaloo maxesha. Wayendicokolela ngamabala amandi, umfakelo omkhulu. Lo mfo wayengenayo ke namfundo ingako, engazange aye nakwezo zikolo zetheology, kodwa uvula amabandla ngoba leli hongohongo lemiphefumlo. Ncokola kapha endleleni, undibalisela amabala amandi, kodwa kwibali elingasoze liphele engqondweni lokuvulwa komsebenzi kwindawo yaseDR. Uthi ke mfundisi babelapha bexhoma itente. Umntu ke owayedla ngo-operate ke umatshini lo, iprojekthi ayingunkosikazi wakhe. Umfo omkhulu ke bethi xa ekhwele phaa eqongeni acimele mbawo. Lapha ke ngoku kwakwanjiswa kamaphepha ngaphambi kokuqala i-effort le. Amaphetshana kuthiwa zii-handbills achaza uba namhlanje and sawuthetha ngale nto, ngomso siyawuthetha ngaleya, njalo njalo. Ngobusuku ke uthi ke wayezawuthetha ke ngesigidimi esisekwe kwincwadi esityhilelo esithi phumani kuyo bantu bam. Lo mfo ke uthi ke kwazala endlini itente qhu, bantu bezophulaphula, phumani kuyo bantu bam, phumani kuyo bantu bam. Uthi ke nyhani kuyaqala inkonzo. Ucimele kunkabi abantu balapha baphulaphule lo phumani kuyo bantu bam. Uthe xa ejonga uvula kwamehlo, tyheni nantsi intsika yetendele iyabuya iza kuwa. Abantu bona basathe nzo apha kuye. Wakhawuleza ngoboma makamtshintshe lo phumani kuyo bantu bam. Uthi mabaphume apha etendeni, phumani! Ndithi phumani! Bona bajonge nje lo mntu na and unemincili, abuya intsika. Buba itente phezu kwabantu. Kwakuwelewele, kwagolokoqo izitulo nabantu bekhala. Uthi umfundisi wawo, ndayijonga ndaba baphinda abantu babuye. Abazange banele nje uphinda babuye, kodwa kwabhaptizwa inkitha kwabo bantu. Ngamabala amandi namabala abuhlungu, kodwa phela kukho imiphefumulo ezuziweyo.